Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы иууыл актуалондӕр проблемӕтӕ алӕвӕрд вслух ОЭ уазӕг ссис президент Бибылты Анатолий. Бирӕ скъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕртты фембӕлд. Фӕткхалыны цаутӕ фӕкъаддӕр кӕнын фадыгон милиционертӕ ӕмбӕлынц цӕрджытимӕ. Майрӕмбоны сног уыдысты Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕртты фембӕлдтытӕ. Банысан кодта фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл республикӕйы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Банысан ӕрцыдысты боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон дӕр. Мӕгуырау эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ, дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ Цхинвалмӕ ӕрцыд Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕртты делегаци. Ныры рӕстӕджы ахӕм хуызы фембӕлдтытӕ сты иунӕг фӕзуат, цыран Хуссар Ирыстонӕн фадат ис хицӕн политикон фарстыты фӕдыл нӕ позици равдисын. Ӕхгӕд дуӕртты баныхӕсты фӕстӕ ӕмсӕрдӕрттӕ рахызтысты журналистты размӕ. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл нӕ республикӕйы президент ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат фехъусын кодта, зӕгъгӕ, майрӕмбоны сног уыдзысты инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты фембӕлдтытӕ. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн ацӕугӕ азы уагъд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр дыууӕ фембӕлды. Подробно говорили о проблемах безопасности. В первую очередь это связано с тем, что надо начинать работу обеспечения приграничных, безопасности приграничных территорий с района Цнелис. Напомню, что в конце августа позапрошлого года грузинская сторона незаконно выставила пост полиции на территории Южной Осетии около Остинского села Виста или Цнелис, и это создало очень опасную, взрывоопасную ситуацию по всему периметру границы. И в связи с этим в рамках женевских дискуссий, в рамках механизма по реагированию на инциденты, мы неоднократно ставили вопрос о том, что, чтобы этот грузинский незаконный пост был снят. Но пост до сих пор стоит, поэтому граница Республики Южная Осетия даже в тех пунктах пропуска, которые до этого функционировали, закрыта. Боны фӕткы ныронг дӕр сты хицӕн актуалон фарстытӕ, уыдон нымӕцы не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фарст дӕр. Я уже отметил, одним из основных гуманитарных вопросов, которые обсуждаются на женевских дискуссиях, является вопрос выяснения судьбы жителей Южной Осетии, считающихся с 2008 года без вести пропавшими. Недавно в Грузию совершила визит министр иностранных дел Швеции. Она же в этом году председательствует в ОБСЕ. И накануне ее визита мы направили ей письмо с тем, чтобы делегация, будучи в Грузии, подняла вопрос о без вести пропавших. И как нас сегодня проинформировали представители ОБСЕ, они на встрече и с официальными политическими кругами Грузии, и с генеральным прокурором Грузии поднимали этот вопрос, и как бы получили заверение, что этот вопрос будет рассматриваться. То есть те рекомендации, которые сделал независимый международный эксперт Душан Игнатович, приглашенный в свое время ОБСЕ, будут выполняться. Это очень важно в том плане, что в этих рекомендациях четко указано, что эти трое молодых людей, и не только они трое, но все пятеро, которые мы знаем, что были в руках грузинских силовых структур, были действительно в руках силовых структур, то есть это подтверждает международный эксперт тоже, и их судьба должна быть выяснена. Уистӕ хъӕуы Гуырдзыстонӕн ӕнӕзакъонӕй цы пост сӕвӕрдта ӕмӕ арӕнгӕрон хъӕуты уавӕры фӕдыл дарддӕр дӕр дзырд цӕудзӕн Женеваг дискусситы радон фембӕлдтыты. Плитьяна Цоциты Марианна Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы иумиаг политикон уавӕр, конституцион тӕрхондон саразын, куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ӕрдзырдта президент Бибылты Анатолий Дзуццаты Тамерланы авторон алӕвӕрд «Вслух ОЭ». Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы репортажы. Президент Бибылты Анатолий ссис алӕвӕрд Вслух О-йы уазӕг. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бӕстон ӕмӕ ӕргом ӕрдзырдта республикӕйы мидӕггагон политикон уавӕры фӕдыл, афтӕ ма ӕндӕр ахсджиаг аскъуыддзагкӕнинаг фарстытыл. Политикон ныхмӕлӕуд кӕцы расайдта не мбӕстаг ӕвзонг адӕймаг Дзабиты Инал амӕлӕт, Бибылты Анатолий кризисыл нӕ нымайы, фӕлӕ бирӕ бӕрцӕй кӕй у барӕй саразгӕ ӕндыгъддзинад, кӕцыйы нысан у республикӕйы уавӕр фендыхдӕр кӕнын. В этом случае говорить о кризисе, который как бы, ну, все обсуждают, я все-таки не считаю его кризисом. И вот почему. Кризис был бы, если бы не были предприняты конкретные шаги по выявлению преступников, если бы не были арестованы обвиняемые, которые сегодня тоже под стражей, если бы не были предприняты шаги для раскрытия этого преступления, тогда можно было говорить, что из-за того, что там правоохранительные органы не работают и, значит, преступники гуляют на улице, тогда это можно, да, действительно, это можно было принимать как кризис. Фӕзуаты исчи лӕудзӕн ӕви нӕ, уымӕ нӕ кӕсгӕ, Дзабиты Иналы амарыны тыххӕй фӕдагуырд цӕуы ӕмӕ кӕронмӕ конд ӕрцӕудзӕн. Уымӕй уӕлдай ацы хъуыддагмӕ стыр ӕхсӕнадон цымыдис здӕхт кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ уый уагъд ӕрцӕудзӕн ӕргомӕй. Действие будет доведено до логического завершения. И никакого отношения стояние на площади к следственным мероприятиям не имеет. Во время встречи с вдовой Инала Джабиева я об этом тоже говорил. Я говорю, никакого отношения ваше стояние на улице не имеет на ход следствия. Оно будет идти ровно так, как этого требует закон, ровно так, чтобы виновные были наказаны. Дзырд цыд Конституцион тӕрхондон саразыны тыххӕй дӕр. Йӕ саразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый бабӕлвырд ӕрцыд цалдӕр хатты, банысан кодта Бибылты Анатоли. Ӕмӕ уый тыххӕй бюджеты ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмбӕлон финансон фӕрӕзтӕ. Конституционный суд в принципе нужен для чего? Для того, чтобы те нормативно-правовые акты, которые принимаются, допустим, парламентом, президентом подписываются различные указы, там, правительством принимаются постановления, для того, чтобы доказать их законность или незаконность, для этого требуется Конституционный суд. Другой какой-либо суд не может их рассматривать, нормативно-правовой акт. Механизмы, ну да, могут, Верховный суд может рассматривать механизмы принятия того или иного документа, но ни в коем случае не сами нормативно-правовые акты, там, законы, указы, постановления, там, распоряжения и так далее, и так далее. То есть это чисто функционал Конституционного суда. Перспективӕ ис нӕ республикӕйы Конституцимӕ ногӕй ӕркӕсын, уымӕн ӕмӕ йӕ мидӕг ис бирӕ ныхмӕлӕуд статьятӕ ӕмӕ конституцион реформӕйы афон дӕр ӕрцыд. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстатыл ныхас цыд интервьюйы рӕстӕджы. Алӕвӕрдмӕ ӕнӕхъӕнӕй уӕ бон бакӕсын уыдзӕн нӕ телеуынынады эфиртӕй сӕ иуы. Черкоты Регина, Плиты Яна, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ацы ӕрмӕгмӕ ӕххӕстӕй кӕсут авторон алӕвӕрд Вслух О-йы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Газы ифтонгадӕй пайда кӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр зонын хъӕуы эксплуатацийы уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ домӕнтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бирӕтӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй нӕ хъахъхъӕнынц, уый арӕх ӕркӕны ӕнамонд цаутӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕдзӕхсынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмбӕстӕгты. Ӕрдзон газифтонгадӕй пайда кӕныны уагӕвӕрд не ххӕст кӕнын ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ куыдфӕнды цӕстӕй кӕсын ӕркӕны газӕй фӕхъӕстӕ уӕвынмӕ. Зымӕджы газифтонгад ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕй пайда кӕнгӕ бирӕты ферох вӕййынц ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕмӕ уый та ӕркӕны ӕнамонд цаутӕ. Ӕрмӕст февралы нӕ горӕты ӕрцыд газӕй фӕхъӕстӕ уӕвыны дыууӕ цауы. Уый фӕстиуӕгӕн ацы бонты рынчындонмӕ бахаудысты ноджыдӕр иу бинонтӕ фондзӕй. Ам сын рӕстӕгыл баххуыс кодтой ӕмӕ се ппӕт дӕр баззадысты сӕрӕгасӕй. Буквально позавчера было, хозяева сами подключили его, но чуть-чуть не привело к несчастному случаю. Неправильно подключенные газовые колонки, неправильно установленные вот и газовые обогреватели. Бывает утечка угарного газа. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ кӕд адӕмы ӕдзух фӕдзӕхсынц, уӕддӕр бирӕтӕ хинайӕн хатӕнты сӕвӕрынц къалонгатӕ кӕнӕ донхъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ уый та ӕркӕны фыдбылызмӕ. В частных домовладениях очень много газовых колонок установлены в ванной комнате. Это категорически запрещено. Не то, что не рекомендуется, запрещено категорически. Бӕстыхай газифтонгадӕй хъарм кӕнгӕ ӕнӕмӕнг зонын хъӕуы сӕ эксплуатацийы уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ домӕнтӕ, стӕй ӕппынӕдзух хъус дарын хъӕуы ифтонгады куыстмӕ. К сожалению, у нас в городе Все корпуса, вот кроме новых, не предназначены, они все под центральное отопление. Но, как мы все знаем, другого выхода у людей нет, они ставят вот эти газовые котлы, газовые колонки, обогреватели вот эти. И неправильное подключение вот к этих обогревателей приводит вот к этим последствиям. Не мбӕстӕгтӕ арӕх фӕпайда кӕнынц хицӕн сантехникты лӕггӕдтӕй. Афтӕмӕй та уыдонӕй алчи нӕу специалист ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ фӕзоны, газӕй чи кусы, уыцы къӕдзилтӕ ӕвӕрыны хъуыддаг. Они устанавливают вот эти газовые приборы и неправильно подключают отвод угарного газа. Скажут, как установить. И еще хочу обратиться к людям, что почаще проветривайте свои помещения. Не бойтесь холода. Воздух, насыщенный кислородом, быстрее прогревается и дольше сохраняет теплоту. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та радон хатт фӕдзӕхсы цӕрджыты газифтонгадӕй газ куы хъуыза кӕнӕ прибортӕ хӕлд куы уой, уӕд ӕвӕстиатӕй кӕй хъӕуы бадзурын министрадмӕ мӕнӕ ахӕм номырыл 112, науӕд та газы службӕмӕ 140 номырмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕткхалӕн цауты фӕдыл профилактикон мадзӕлттӕ уадзын. Фадыгон милиционертӕ сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлынц цӕрджытимӕ ӕмӕ зонгӕ кӕнынц сӕ проблемӕтимӕ. Ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг цӕуынц фадатмӕ гӕсгӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. 25 февралӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы фадыгон милиционертӕ профилактикон мадзӕлтты нысанӕн зилынц ӕмӕ ӕмбӕлынц сӕ дӕлбар фадгуыты цӕрджытимӕ. Ацы хъуыддаг райдыдта Цхинвалы районӕй, уыдон ма зилынц горӕты хицӕн районтыл дӕр. Тбилисы хъӕуы фадыгон милиционертӕ цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырдтой фӕткхалӕн цауты профилактикӕйы фӕдыл. Уыдон ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, ивгъуыд азимӕ баргӕйӕ, ацы аз цӕрджытӕ ахӕм активон нал сты, фӕлӕ ахӕм фембӕлдтытӕ уадзын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мӕнӕн ницы кадавойӕ, то есть адам сӕхи интересты дӕр хъуамӕ алцӕмӕй ма ӕртымбыл уой, сӕ общий проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕной, мӕнӕ ӕртымбыл уой, исцӕн в основном мӕнӕ бесхозный выпуск атацӕни хъасти кӕнынц в основном уыдӕттыл, что рауадзынц сестурӕттӕ ӕмӕ ма кӕй тыхсын кӕной, алкӕмӕн дӕр нӕ зоны, то есть йӕхицау естур кӕны. Стӕй ма в основном доны хабары тыххӕн. Дон ген азилӕн хъӕуы алкӕимӕ дӕр ӕмбӕлын афтӕ отдельно дон сӕм нӕ цӕуы в основном. Афтӕ зын у, сӕхи интересты хъуамӕ уайт мӕн ӕртымбыл уӕм, сӕ общий проблема таскъуыддзаг кӕной цы администрацийӕ ӕмӕ Цхинвальский районы администрацийӕ ӕмӕ цы мӕнӕ мах хаххыл, милиция хаххыл кӕд сӕ исты вопростӕ сын уа, уӕд само собой мах дӕр сӕм нӕ бон цы суа, уый фӕкӕсдзыстӕм алы хатт дӕр. Фадыгон милиционертӕ алы аз дӕр хыгъдон фембӕлдтытӕ ауадзынц, сӕ хъус цы административон фадгуытӕм дарынц, уыдон цӕрджытимӕ. Мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц развӕлгъау саразгӕ графикмӕ гӕсгӕ, кӕцыйы сфидар кӕнынц мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон ӕдасдзинады хайады. Рӕстӕг дӕр мӕнӕ ахӕм момент у, мӕ чи кусгӕ кӕны, то есть райсом у, чи кусгӕ кӕны, чи йӕхи хабӕрттыл, кӕйдӕр нӕ фӕнды. Разные причины отзываем. И хатт ма зӕгъдзынӕ, что сӕ общий проблемӕтӕ мӕм афтӕ кӕсы, что по отдельности куы фӕрсай, уӕд алкӕмӕн дӕр цыдӕр фарстатӕ. Афтӕ та зынтӕй ӕртымбыл вӕййынц, мӕ зынтӕй ахӕм скъуыддзаг кӕнынц ацы проблемӕтӕ. Фембӕлды рӕстӕджы цӕрджытӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у хицӕн фарстаты фӕдыл бӕстон дзуаппытӕ райсын. Иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ фадыгон милиционертӕ кӕй саразынц хатдзӕгтӕ ӕмӕ сӕ дарддӕры службӕйон архайды кӕй бахынцынц, цӕрджыты цы фарстатӕ тыхсын кӕны, уыдон. Цхинвалы районы хъӕуты уагъд ӕрцӕуӕг фембӕлдтыты хайад райстой бынӕттон администрациты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Расойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар знаурӕгтӕн. Ам хицӕн уынгты ӕвӕрд цӕуынц ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм плафонтӕ. Ныр цӕрджытӕн фадат уыдзӕн изӕрдалынгты ӕдӕрсгӕ поселочы уынгты цӕуынӕн. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй поселочы уӕнгтыл цы зӕронд плафонтӕ уыд, уыдон ивд ӕрцыдысты ногтӕй. Ахӕм куыст баконд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы, Цхуырбаты Иваны, Сталины ӕмӕ Ленины уӕнгтыл. Ӕвӕрд цы 42 ног плафоны ӕрцыдысты, уыдон ӕрмӕст гъӕдджын не сты, фӕлӕ ма экономи кӕнынц электроэнерги дӕр. Районы администрацийы сӕйраг архитектор Сиукъаты Гайозы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног нырыккон плафонтӕ хорз рухс кӕнынц талынг рӕстӕджы. 2002 азы планын финансон фӕрӕзтӕ баззадис рухсы хсӕн, уыдонӕй алы аз дӕр ӕлхӕд ӕрсӕм байда плафонтӕ. Сегъӕд дӕр, иннӕтӕ иу бирӕ хуыздӕр. Лӕугӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Сӕ фирма у къобратӕ, сӕ хуыздӕр у ахӕм, сӕ уый тыххӕй афтӕ хонынц. Уӕлдай хуыздӕр ма уый тыххӕй сты, ӕмӕ ис дыууӕ рухсгӕнӕны, дыууӕ лампочка. Иуджы куы басудза иннӕ дӕр дарддӕр дӕр рухс кӕнын байдайы, ӕмӕ уый рӕстӕг вӕййын байдайы, ӕмӕ иннӕтӕ дӕр раивӕм. Зынарӕн не сты, ис сӕ лампочкатӕ дӕр вӕрӕн, зынаргъ дӕр не сты. Бирӕ азӕмаджы сӕвӕрдтам 2010 азы. Мӕ сӕхи равдыстой тынг хорз, уый фӕстӕ сӕм ӕвнӕлд нӕй. Мӕ иннӕ рӕтты кӕм уыдысты, простой лампочкатимӕ уым та-иу бирӕ хатты йӕ бакодта мӕ иу къуыри мгъуыдмӕ басыгъдис. Мӕнӕн уый тыххӕй дӕр фӕрог кодта нӕ куыстмӕ. Ныры рӕстӕджы ма ахӕм куыстытӕ цӕуынц Алнеуы хъӕуӕй Бехъмары онг дӕр. Плафонтӕ ӕвӕрд цӕуынц, иууыл фылдӕр адӕм кӕм змӕлынц, уыцы бынӕтты. Рухсытӕ кӕй судзынц, уый фӕстиуӕгӕн шофыртӕн фӕндагыл цӕуын у ӕдасдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр. Ам кӕдон ссыдысты ӕфтӕд, ам кӕдон лӕудысты, уыдон та кӕнӕм Ауневӕй Убиатмӕ. Мӕ гайы пост кӕм ис, гайы постӕй суанг Знауыры онг арӕзт ӕрцӕудзысты. Алран дӕр нӕ, фӕлӕ фылдӕр адӕм кӕм ис, населенный пунктты ахӕм бынӕтты. Уымӕн ма хсӕвыгон кӕм фос баззайын байдӕдта, кӕм адӕм расу-басу кӕнынц. Мӕ шофыртӕн бирӕ фенчондӕр уыдзӕнис ӕхсӕвыгон скъӕрын дӕр. Архайӕм, цӕмӕй алы столбол дӕр фӕлӕ нын уыйас нӕ фаг кӕны, ӕмӕ июлимӕ дыууын августы куыд гӕнӕн кӕна, афтӕ сӕ фылдӕр кӕндзыстӕм. Ацы аз ма районы администрацийы къухдариуӕгад цадӕггай скъуыддзаг кӕндзӕн актуалон фарстытӕ, уыдоны хсӕн нуазыны доны ифтонгад ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтад. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъдабон. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равг. Ӕцӕг аивады бӕрӕгбон сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодта ӕвзонг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Уый сыххӕст кодта йӕ репертуарӕй иууыл популярондӕр зарджытӕ ӕмӕ сыл залы бадджытӕ ӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты концерт. Уый йӕ солон концерт ауагъта киноконцертон зал Чермены ӕмӕ ӕртымбыл кодта ӕнӕхъӕн зал. Сценӕмӕкӕсджытӕ зарӕггӕнӕгыл сӕмбӕлдысты. Ӕхсызгонӕй музыкантты зарджытӕ истой смартфонтыл, ӕххӕст ын кодтой алы зарӕг дӕр. Лалыты Альберт азарыд сценӕмӕкӕсӕджы иууыл уарзондӕр зарджытӕ. Уыдоны хсӕн композици «Дикая лаванда», кӕцы Альбертӕн ссис йӕ иууыл зындгонддӕр номыр. Дикая лаванда, мой нежный цветок, Уносишь ароматом меня на восток. Дикая лаванда, сорву я тебя. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Лалыты Альберт у зарджыты автор ӕмӕ хӕстгӕнӕг. Банысан кӕнын хъӕуы, уыдоны хӕс кӕй ӕрцыдысты ӕнӕ фонограммӕйы. Артист ма сыххӕст кодта ног композицитӕ дӕр. Твои глаза уже как раньше не блестят, От бед укроешь вновь своим крылом. Всегда везде была моим ты ангелом. Концертон программӕйы хад райстой ӕндӕр артисттӕ ӕмӕ музыканттӕ дӕр. Лалыты Альберт йӕ музыкалон карьерӕ райдыдта «Звездный юг»-ы къорды ӕмӕ уӕды зарджытӕ концерт айзӕлдысты ногӕй. Ӕвзонг зарӕггӕнӕджы концерты ма хайад райстой цӕгатирыстойнаг артисттӕ дӕр Цхуырбаты Сослан, Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ комедион шоу «Однажды в Осетии» артист Козаты Георгийы, кӕцыйы адӕм фылдӕр зонынц фӕсномыгӕй куыд Иваныч, афтӕ. Мы приехали для того, чтобы поддержать его из-за того, что нас любят здесь, ценят. И не знаю, когда в Южную Осетию приезжаю, обычно, когда люди смотрят, и мне так приятно бывает. Полковник Иванович, даже в форме или без формы, меня узнают, честно скажу, меня узнают намного чаще здесь, чем в Северной Осетии, когда я бываю без формы. Так что хочу пожелать нашему другу счастья, здоровья, благополучия в первую очередь. Ну, я, во-первых, хочу поблагодарить народ всей Южной Осетии за такой прием. Спасибо огромное. Ценю, уважаю и огромное еще раз спасибо всей Южной Осетии. Концерт уыди интерактивон ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ауагътой чысыл конкурс дӕр, цыран фӕуӕлахизуӕвӕгӕн радтой сертификат ресторан Бердинбергмӕ. Концерт рауад тынг цымыдисон. Альберт бузныджы ныхӕстӕ загъта сценӕмӕкӕсджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ӕввахс рӕстӕджы йӕ аивадӕн табугӕнджытӕн кӕй балӕвар кӕндзӕн ног зарджытӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.